Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Halaman 9, hamilnya Aminah dan wafatnya Abdullah. Manakala Aminah mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2 bulan, maka meninggallah orang tuanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam pulang daripada berdagangnya di Guzah, Palestina, beserta rombongan Quraisy karena sakit. Abdullah dengan Aminah diriwayatkan kawin di bulan Rajab. Nah, ini Rajab nih. Nah, jadi bulan Rajab ini adalah bulan kawinnya Abdullah dengan Aminah. Itu namanya bulan Rajab. Rajab itu diambil kata-kata tarjib. Rajjaba yurajjibu tarjiban. Tarjib itu maknanya ta'zim. Berarti syahrul Rajab, syahrul mu'azzam. Bulan Rajab itu adalah bulan yang dibesarkan Allah. Kalau Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar tuh anaknya Sayyidina Umar. Sidin menyambat syahrul Rajab, syahrul umrah. Bulan Rajab tuh bulan umrah. Mudahan kita dimudahkan Allah, amin ya Allah. Nggih, amin. Jadi bulan Rajab ini bulan umrah, termasuk bulan Ashhurul Hurum nang ampat buting, tiga, tiga berait, satu bepisah. Kalau berait itu kan Julhijjah, Muharram, Julkadah sebetulnya lah. Julkadah, Julhijjah, Muharram. Nggih, itu 3 bulan berait. Mengapa nang 3 bulan ini berait? Karena nang 3 bulan ini adalah bulan haji. Inta, kan haji di Julhijjah. Kalau haji di Julhijjah, Julka'dah itu artinya ju tu urang, qa'dah itu duduk, qa'ada tu duduk, duduk di atas unta handak tulak ke Mekah. Dinta. Karena perjalanan urang Arab itu paling jauh sebulan. Itu paling jauh sebulan. Dinta. Paling jauh sebulan. Jadi oleh karena itu kalau perjalanan sebulan, seandainya dari Yaman atau dari Syam, anu, beunta ke Makkah handak behaji, berarti mulai Julkadah, berarti sampai ke Makkah, berarti 1 Julhijjah. Jadi kena buliknya kena sebulan. Jadi luar biasa aturan Tuhan tuh lah. Jadi orang yang berangkat haji, pipi, pipi itu pulang pergi. Napa urang beranya pulang pergi tuh? Pulang pergi, kada pergi pulang ada. Itu barangkali kalau bahasa ulun itu tapaulan. Mengapa orang menyanda pipi jar? Pipi itu pulang, dicatar motor, pipi pulang pergi, berarti orang pergi itu handak pulang. Karena munnya pergi kada sing pulangan, selesai sudah. Jadi urang bahari nyambat, anu, berapa cataran motor, PP pulang pergi. Nah, jadi pulangnya selamat, perginya selamat. Dinta. Mengapa gerang? Karena tiga Ashhurul Hurum. Urang Arab kada boleh bakalahi. Nah, satu bepisah Rajab. Nih, ini Rajab nih. Satu bepisah bulan Rajab. Dinta. Jadi kalau kita memaham lah, mailangi Makkah, mailangi Makkah bagi urang tanah Arab itu sebenarnya dituntut setahun tuh dua kali. Setahun dua kali. Imbah Rajab apa? Ini Rajab nih. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Julka'dah, Julhijjah. 6 bulan kah? Berarti setengah tahun umroh, setengah tahun haji. Itu kayaknya sampai itu tuntutannya. Jadi urang nang tinggal di jazirah Arab, entah itu Yaman, entah itu Syam, entah itu Kufah Basrah, apabila termasuk daerah jazirah Arab, ibaratnya handak mailangi Makkah itu setengah tahun haji, setengah tahun umrah, setengah tahun haji, setengah tahun umrah. Umrah di mana? Nih, Rajab. Jadi Abdullah bin Umar berpendapat syahru Rajab syahrul umrah. Nya kan umrah tuh satumat aja. Ambil mikat, tawaf, sa'i, cukur, tahalul, selesai. Bulik aja lagi. Nah, dinta. Jadi itu yang kita lihat di dalam kitab. Jadi sekali lagi bulan Rajab ini ternyata bulan istimewa. Di antara istimewanya di samping Isra Mi'raj Nabi Muhammad, ternyata di bulan Rajab ini kawinnya Abdullah lawan Aminah gitu ta. Kalau dihitung-hitung pas di Rabiul Awal nang 9 bulan 9 hari. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Julqa'dah, Julhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Nah, itu barangkali awal-awal Rajab anu Abdullah ni kawin lawan Aminah. Dinta. Nah, ketika 2 bulan di dalam kandungan, Abdullah ini dibawai kakawanan sidin bedagang ke Syam. Dinta. Nya adat urang Arab nang lalakiannya nih. Dinta. Kita lalaki ini dituntut cari nafkah. Gitu, Bang. Itu pang munnya sudah kawin pundukan ai. Hidup ni nyaman bujang pang sebenarnya. Nggih. Anu nyaman bujang bepikir. Gitu. Kalau guring nyaman bakawan jua. Apalagi ari ujan-ujan kaya ini. Gitu. Anu munnya sudah bakaluarga ni pasti mamikirakan pamakan anak urang. Kada mau kada bapikir. Dinta. Jakanya sapi ada kumpai. Anak urang kada sapi. Diharitakan kumpai beri makannya kada mau. Nah, itu. Nah, jadi Abdullah ni sama. Dinta. Inilah kita laki-laki lah. Ulun hanyar paham Ar-rajul minat turab. Laki-laki itu Allah cipta dari tanah. Kan Nabi Adam kan dari tanah. Jadi ar-rajulu khuliqa minat turab, laki-laki itu dicipta Allah dari tanah. Wa himmatuhu fit turab. Maka himah lalakian itu di tanah. Jadi pian munnya bisi anak lalakian katuju bajalanan ja, nah itu jangan aneh, nya dasar tanah. Munnya katuju bererampaan, nah itu yang aneh. Anak lalakian bererampaan. Gitu. Nah, itu nya. Nah, kahandak ulun sama ini, seandainya lalakian ini nah dari tanah, himahnya di tanah. Anu dua macam ja. Dua macam ja kita lalakian nih. Satu, cari ilmu. Dua, cari duit nafkah makan anak bini. Munnya nang dua macam tu kadada anu bapikir-pikir ai gitu nah. Nang tabuang-buang umur sayangnya. Jadi sakali lagi nih, nggih, oi lalakian, gitu. Siapa marasa lalakian? Kita dicipta Allah dari mana? Dari tanah. Jadi ar-rajul khuliqa minat turab. Laki-laki dicipta Allah dari tanah. Munnya kita dari tanah, Nabi Adam dari tanah, wa himmatuhu fit turab. Berarti himmah kita laki-laki di mana? Di tanah. Di tanah himmah kita. Maapa kita kada main bula, kada main kelikir, kada jua. Inta usahakan munnya di tanah dua buting. Satu, ima-ima kahulu kahilir cari ilmu. Dua, ima-ima kahulu kahilir cari duit. Macangan napakah anak bini. Dua buting tu aja. Munnya macangan salain dua ngitu, jalanan wara membuang umur ja. Buang umur ja disayangi, sayangi. Cucuk, anu, mengapa kita laki-laki ini bahasa Arabnya rajulun? Rajulun itu kan artinya laki-laki. Kalau batis ngarannya rijlun. Ini batis ni rijlun. Cuma agak mirip. Ar-rajul minar rijil. Rajul, rajul tu laki-laki, rijil tu kaki. Berarti menunjukakan lalakian tu nya katuju bejalan. Yang cari duit tadi teh, ya cari ilmu tadi. Nah, ini punduk-pundukan nih, ngatakan kaidah la rajula zorifun jalisun, tidak ada laki-laki nang pintar itu nang santai di rumah. Pintar. Jar urang wahini nilam sari. Nilam sari tu banyak ditilam pada bacari. Mintuha gin sarik. Nah, itu nilam sari ngarannya. Nah, jadi oleh karena itu kita ini, nah, lain bebinian. Bebinian Allah cipta dari laki-laki, itu kah? Nabi Adam tu guring, diambil, diambil waktu Nabi Adam guring. Oleh karena itu, laki-laki itu sayang lawan bini-bini, bini-bini itu sayang lawan laki-laki. Mengapa gerang? Karena bebinian itu juzunya kita. Anu, bebinian tu tulang rusuknya laki-laki. Berarti bebinian dicipta Allah dari laki-laki. Al mar'ah khuliqat minar rijal wa himmatuha fir rijal. Allah ciptakan bebinian nang di belakang tinda itu dari laki-laki, maka himmahnya bebinian tu pasti laki-laki. Bebinian tu pasti handak disayang laki. Takuni ha bebinian ta. Handak diperhatiakan laki. Handak diberi duit laki. Berarti bebinian tu himmahnya laki. Kalau kita himmahnya di tanah, cari duit tadi, cari ilmu tadi. Kalau bebinian himmahnya si lakinya. Karena bebinian itu kan dari lalakian, Bang. Maka himmahnya lalakian. Itulah sunatullahnya. Nah, itu jua Abdullah 2 bulan ya. Tapikir mamakani anak. Apa bini betianan 2 bulan? 2 bulan betianan, maulah kena kada beranak, maulah kada makan minum. Jadi Abdullah ni bepikiran, bepikiran nang kaya apa maungkusi anak bini, umpat bedagang. Urang Arab ni dida pilihan, mencari duit tu dua aja, bedagang lawan beternak. Karena tanah Arab itu beda dengan tanah Madinah. Mudahan umrah haji insya Allah. Kalau tanah Madinah tu anu tanah anunya dasar tanah cucuk, kurma tu cucuk. Zatu Nahlin jadi Isra Mi'raj itu Nabi kita singgah. Zatu Nahlin itu padang kurma, tanahnya subur. Kalau Makkah itu tanah batu. Coba pian munnya bisa umrah, tanah batu, tanah batu, Bang. Tanah batu lawan tanah pasir. Itu, oleh karena itu bahasa Arab di Makkah itu sahra. Anu, ada kalau gurun Sahara ya. Sahra itu artinya padang pasir. Nah, selain padang pasir ada namanya batha. Jadi ulun terdapat di dalam syarah hadis. Jadi ada sahra, ada batha. Batha itu artinya tanah batu. Disebut namanya batha. Kalau sahra itu padang pasir. Jadi anu, padang pasir gitu. Itu namanya sahra. Ada kalau lagu gurun Sahara. Sahara itu pasir. Kalau batha itu batu. Itulah Makkah. Cucuk Makkah, Makkah Madinah tuh kada pernah dijajah urang. Siapa nang menjajah? Padang batu lawan padang pasir. Nah, mudahan negara kita Indonesia mudahan dijaga akan Allah. Amin ya Allah. Kada apa-apa ai. Kita niat aman, nyaman beribadah. Kan nyaman beribadah, tarawih nyaman, belajaran sama ini nyaman. Dinta. Dan mudahan kita sehat panjang umur jua. Amin ya Allah. Kita berdoa, kita doakan negara kita. Mudahan negara kita aman. Amin ya Allah. Alhasil berangkat karena tidak pilihan. Ima-ima menggaduh kambing, menggaduh unta, beternak di Mekah ngintu. Nggih, bakabun kadada. Urang Makkah tu munnya handak bakabun bukah ka Taif. Nggih. Kita beumrah alhamdulillah sampai ke Taif, ziarah ke makam Abdullah bin Abbas. Di Taif itu dasar subur am. Di Taif itu dasar subur. Di Taif, jadi buliknya maambil mikat di Karnul Manazil. maambil mikat. Anu mudahan kita sampai ke sana, amin. Gitu. Jadi bubuhan Makkah tuh munnya handak bakabun bukahan ka Taif. Nabi kita pernah lo hijrah ka Taif, cuma ditekuni urang. Nah, gitu. Bedagang, alhasil tulak berangkat gitu. Karena sakit dan dikuburkan di Bani Najjar di Madinatul Munawwarah. Madinah itu diambil dari kata-kata din. Dana yadinu dinan. Ya kah? Fahuwa dainun wa jaka madinun din. La tadin madinun, madinun, Madinah. Madinah itu artinya tempat timbulnya agama. Izharuddin, tempat menzahirkan iman, tempat menzahirkan Islam, tempat menzahirkan ihsan. Di Makkah kada kawa. Ulun melihat di dalam hadis Ibnu Majah, sebelum Nabi kita bertemu bubuhan suku Aus dengan suku Khazraj, bubuhan Ansar, urang-urang Madinah, nang urang halat menulungi Nabi Muhammad. Nabi itu di Mina musim haji sebelum Nabi kita hijrah. Nabi kita tuh pian memasuki kimah-kimah Mina tuh nah. Ulun Muhammad, anak Abdullah, ulun Nabi, ulun Rasul. Adakah nang hakun beiman lawan ulun? Ka Taif sudah dilimpari urang. Saikung-ikung urang nang di Mina itu kada nang menerima Nabi Muhammad. Cuma itu pang kahandak Tuhan lah, kahandak Tuhan. Tatamu lawan urang Madinah. Nggih. Iya nang bebaiat ta. Nah, bebaiat disebut namanya Baiatul Aqabah. Mengapa disebut Baiatul Aqabah? Inya baiatnya di Aqabah. Kan Aqabah tuh urang meluntar tuh Aqabah ngarannya. Ada kalo Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah di Mina, di Mina, di Mina. Jadi oleh karena itu disebut namanya Baiatul Aqabah. Nah, di sinilah awal-awal Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Gitu tuh. Jadi Madin. Jadi sabarataan nang hadir ini, nggih, di mana haja kita bagana, mudahan di situ kita nyaman beribadah. Dan mudahan di situ nyaman kita napakah cari duit. Amin. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Pian munya bagana, duit haja nyaman, beribadah kada nyaman. Saran ulun, hijrah. Hijrah. Pian umpama tinggal di satu tempat. Di tempat itu pian duit nyaman. Paham? Oke, duit nyaman. Cuma sambahyang ngalih. Jumat gin ngalih. Umpama nih lah, umpama. Umpama ulun menyaranakan baik hijrah. Jadi hijrah itu cari tempat dua buting. Napa garang? Nyaman nang di hati ini, nyaman akhirat, nyaman dunia. Gitu. Mudahan paham, insya Allah. Gitu. Nah, di mana dikubur? Di Bani Najjar dari Madinatul Munawwarah. Mengapa Munawwarah itu disebut Munawwarah? Artinya negeri Madinah yang diberi nur, negeri Madinah yang diberi cahaya. Karena Nabi Muhammad itu disebut Al-Munawwir. Nawwara yunawwiru tanwiran fahuwa munawwirun. Ketika Nabi Muhammad disebut Munawwir, maka kota Madinah disebut Munawwarah. Ya Thaibah, ya Thaibah. Mengapa Madinah itu disebut Thayyibah? Karena di Madinah itu ada Muhammad yang bengaran Thayyib. Thayyib itu artinya urang nang suci. Maka Madinah itu disebut tempat yang suci. Dinta. Anu, ulun ulang lah nih, ulun ulang lah. Kita laki-laki dicipta Allah dari mana tadi? Kita laki-laki dicipta Allah dari tanah. Madinah tuh kira-kira tanah kada? Kada usah gin Madinah, nang kita Indonesia gin tanah aja jua. Kemana aja kita pasti bejejak di tanah. Nah, apabila Madinah disebut Munawwarah, apabila Madinah disebut Thayyibah, mudahan kita bahiri lawan Madinah. Napa yu bahiri yu? Mudahan di hati kita ada Nabi Muhammad. Mudahan di dada kita ada Nabi Muhammad. Kita beisi hati. Hati itu tempat mahabbah. Hati itu tempat cinta. Hati itu tempat maingat. Mudahan hati kita ada ingat lawan Nabi Muhammad. Hati ini tempat memandang, namanya basirah semalam. Kalau mata basar, mudahan hati kita katuju memandang Nabi Muhammad. Rukuk, sujud, iktidal, duduk, nang kaya apa Nabi Muhammad. Munnya perlu sampai masuk jambannya pun ingat Nabi Muhammad. Gitu. Kada papa ai. Mudahan awak kita ni nah mulia berkat maingat Nabi Muhammad. Mudahan awak kita ni nah mulia nang kaya Madinah berkat mencintai, ingat lawan Nabi Muhammad. Madinah tanah kalo, awak kita dari tanah kalo. Mengapa Madinah itu Munawwarah? Jawabannya, di Madinah tu ada ngarannya Muhammad, bengaran apa? Munawir. Ketika Munawir ada, maka tempatnya itu Munawwar ngarannya. Karena Madinah itu muannas, Munawwarah ngarannya. Nah, kehendak ulun, awak kita ni dini jua. Gitu. Tahaddus bi nikmat ketika umrah, ketika umrah, inta. Ada satu tempat yang dikandang oleh Saudi di Madinah tuh, di regolnya, di kandangnya, cuma ada CCTV di atas, dasar beneran. Jadi ada gaid, gaid tuh yang tukang bimbing di dalam bis tuh, gaid ngarannya. Jadi ujar gaid di bis, anu, kita lihat sebelah kiri di jalan, ini bis kita nih, sebelah kiri itu ada tanah diregol oleh Saudi, ada CCTV di atas, itu adalah anu, tanah Madinah disebut Syifa. Syifanya Madinah, Turabus Syifa. Inta. Nya khawatir kan kalau kok kita ini mengambil tanah itu tuh nah, bisa membawa bulik ke kampung. Gitu tuh. Ada kalau bahari, nggih, urang kita Indonesia, bukan Indonesia lagi, urang Banjar menggunting kelambu Baitullah. Hen. Kita nih masalah mengambil berkat tuh luar biasa. Jadi ada aja hikmahnya bubuhan Saudi itu menjaga kita nih, jakanya kita nih jangan kelambu Baitullah, Hajar Aswad bisa hilang jua. Saking handak mengambil. Jadi ada aja hikmahnya bubuhannya tuh menjaga itu nah. Inta. Jadi kada hilang Hajar Aswad. Ada nang menggunting kelambu Baitullah tuh. Handak maulah syarat dagang kan, nang apa, kada tahu jua. Jadi diregol. Tanah Madinah tuh aja jadi ubat. Mengapa gerang jadi ubat? Di situ pernah diludahi Nabi Muhammad. Tanahnya tuh nah pernah diludahi Nabi Muhammad. Jadi turabnya tuh jadi syifa, jadi ubat. Ulun pian menangis di bis tuh, menangis tuh. Duduk di belakang, inta. Ulun menangis, kada kisak-kisak pang. Artinya lilihlah banyu mata. Dalam hati, ya Allah, ya Rabbi, ulun beisi awak, awak ulun tanah, apa bedanya lawan Madinah? Madinah mulia, di situ ada ludah Nabi Muhammad, di situ Nabi Muhammad sidin berjalan dakwah macam-macam. Ya Allah, jadiakan di hati ulun, ya Allah, mudahan cinta lawan Nabi Muhammad. Kepingin awak kita nih jadi Munawarah jua. Kepingin awak kita nih jadi Thayyibah. Bahiri kita, bahiri lawan Madinah tuh, bahiri. Cinta. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Nah, disebut namanya Madinah Al-Munawwarah. Di mana dikubur? Nah, Abdullah, pada tempat di sebelah halaman 10 dikuburkan kaki sidin Hasyim. Oh, rupanya Abdullah beisi abah namanya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib beisi abah namanya Hasyim. Nya Hasyim itu kawin lawan urang Madinah. Nah, ngarannya Bani Najjar. Itu sambungannya. Karena istri Hasyim, istri Hasyim ngarannya adalah Salma. Salma. Ada bahari minyak harum Salma. Masihkah ada minyak harum Salma tuh lah? Itu tak. Malaikat subuh, ada minyak harum malaikat subuh. Atau malaikat kasiangan ada atau ngaran minyak harum tak? Salma bin Amar dari Bani Najjar. Dinta. Anu sama ini, sama ini. Kita sedikit mengenal datu Nabi. Abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hasyimun Abdul Manaf yantasib. Abdu Manaf. Abdu Manaf anak Kusai kah? Kusai anak Kilab. Nggih. Jadi Abdul Manaf ini, Abdul Manaf, Abdul Manaf itu bisi anak empat. Nggih, kita becukur dulu. Kita handak mengenal datu Nabi Muhammad. Abdul Manaf itu beisi anak empat. Anak pertama namanya Hasyim. Nah, ya nih, Hasyim. Ini ya, Hasyim. Hasyim namanya. Yang kedua namanya Abdul Syamsin. Kemudian yang ketiga ada anak sidin lagi namanya Naufal. Naufal. Yang keempat ada namanya Muthalib. Nah, cuman nang beempat bedasanak nih kayaknya anu seruhnya beda-beda. Hasyim sidin nih kayaknya rapat, ibaratnya beempat bedasanak tuh rapat ai berataan. Nah, cuma di antara rapi banar, rapat banar itu adalah Hasyim dengan Muthalib. Ini anu banar kawan sarantang saruntung. Sarantang tuh kawan makan, saruntung tuh kawan bejalanan. Jadi Muthalib lawan apa? Oleh karena itu kita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berpendapat disebut namanya makam zakat. Ahlul bait makam zakat, kada menerima zakat itu dua, Bani Hasyim dengan Bani Muthalib. Bani Hasyim dengan Bani Muthalib. Itulah di fikih Syafi'i. Karena Hasyim dengan Muthalib tuh bedua beading, anak ulih si Manaf, Abdul Manaf. Nah, dinta. Si Hasyim ini kawin, Hasyim pulang Hasyim. Datunya Nabi Muhammad tak kainya ulih Abdullah. Kawin Hasyim lawan Salma, anak Amar, bebuhan Bani Najjar. Cocok kaya Nabi kita ke Madinah tuh cocok. Ada kula kuitan pihak mama Salma gitu. Mindah ke Madinah tuh mailangi kula selajur gitu. Ulun belajar kitab hadis, guru Bani Najjar tuh mana tuh nang sekarang jadi Masjid Madinah tuh Bani Najjar, kampungnya, benuanya gitu. Nya ada Bani Salamah, ada Bani Salim, ada Bani Amar, ada Bani Amir, banyak tuh Bani Mambani gitu di Madinah itu. Nah, Bani Najjar itu adalah ya nang Madinah. Jadi Masjid Nabawi itu Bani Najjar. Jadi ada kula lah, ada kula. Jadi sekali lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah itu tinggal di Bani apa? Di Bani Najjar. Catatan, Bani Najjar itu adalah bini datu sidin, namanya Hasyim. Karena Hasyim itu urang Makkah, kawin lawan urang Madinah namanya Salma. Gitu. Berarti Nabi Muhammad pindah ke Madinah mailangi keluarga bini kai, bini datu, bini datu Hasyim sama itu. Itu ulun lihat di dalam kitab. Jadi rumah Nabi Muhammad, kubur Nabi Muhammad, Masjid Nabawi, itu kampungnya tuh kampung Bani Najjar. Kampung Bani Najjar. Jadi kada urang tuh. Jadi jangan dipadahkan Nabi Muhammad tuh pindah ke Madinah marabuti tanah urang, lain. Lain tanah urang, tanah padatuan sidin jua. Karena Salma itu kan kawin lawan Hasyim. Hasyim tuh datu Nabi Muhammad. Berarti Salma tuh siapa? Salma tuh datu Nabi Muhammad. Berarti hijrah ke Madinah mailangi kula. Nah, sama itu bahasa ulun. Allah bersifat kasih sayang kepada janda Aminah yang mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang yatim. Gitu. Ulun melihat di dalam tafsir Marah Labid, tafsir Marah Labid, karangan Imam Nawawi Banten kah? Yalah, anu Nawawi Banten, urang Jawa nih. Jadi Imam Nawawi Banten, lain Imam Nawawi Azkar, itu Arab itu. Itu Arab, ada Nawawi, Nawawi jua ngaran. Cuma alimnya luar biasa. Gitu. Mangarang kitab tafsir tebal, kitabnya Marah Labid. Nah, di dalam kitab tafsir Marah Labid, nggih, yatimnya kita kada sama lawan yatim binatang. Dengarakan ulun. Yatimnya manusia itu mati bapa. Mati bapa yatim. Mati bapa yatim. Jadi munnya pian mati, pian lagi halus, mati abah, berarti pian mirip lawan Nabi Muhammad. Ulun handak tahu pang di masigit di sini, siapa pian-pian, biar sudah tuha kada papa jua, angkat tangan lah. Anu, siapa di sini pian lagi balum balik, lagi kakanakan, pian meninggal abah pian, angkat tangan. Satu, dua, nggih, badua aja nang yatim leh. Nah, turunakan. Nggih, dua yatim. Berarti mirip Nabi Muhammad. Biasanya kita kalau di kampung, yatim itu nang diunjuki duit tu rajin, anu, pas apa yu? Muharram. 10 Muharram. Bu, 10 Muharram pian, masya Allah. Anak yatim tu menyasak dada. Lain penyakit asma lah ya. Anu, bakajal duit 2000, 5000, 1000. Lawan di kampung tu rajin di hulu sungai tu, anu, munnya nisfu, anu, Muharram, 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 bukan nisfu Sa'ban. 10 Muharram itu nya bejalannya. Jalan. Sapalih ada ja nang purun, minyak lamak tunggal. Minglau dahinya. Apa tangah hari? Bepala banget. Minyak lamaknya jaka minyak lamak nang bagus, minyak lamak nang bah menyanga iwak karing. Minyak lamak apa ngarannya urang menyambat? Lanjar. Dimapa kah jadi lanjar ngarannya? Iya kalo, nah, bepala banget jua. Jakanya 5000 kah dikajal. Ini minyak lamak lanjar nang iwak karing menyanga itu. Marasnya inya. Sakalinya pian ada nang bahiri. Kakanakan nang kada yatim bahiri. Napa kawannya nang yatim tu banyak beisi duit. Datang ka rumah. Bah, minta duit, bah. Kawan ulun, bah ai, banyak bisi duit, minta duit. Sarik kuitan, ikam ni jar sidin kada kebantaan. Aur belanja ja hidup. Urang bahari itu munnya karancakan belanja tu kada kebantaan. Ulun ni suah ja batakun, banta tu apa? Sakalinya banta itu ngaran kumpai. Makanan kuda ngarannya banta. Makanan sapi. Ikam ni ja kada kebantaan hidup. Nah, berarti hidup ni munnya rancak belanja mirip lawan sapi. Kada kebantaan. Itu bahasa urang tuha bahari. Ulun katuju banget batakun ta. Nang sarantang saruntung tu gin ulun takuni. Cuma ada ja urang tuha kada tahu. Nah, bahasanya lain. Sarik, bukah ka mama. Ma, minta duit, Ma, Ma, minta duit, Ma. Gitu. Lawan abahmu tuh. Abah kada memberi, Ma ai. Jadi ujar kuitan, "Napa ikam belanja aja?" Tu, Ma, kawan tu, Ma ai. Kawan nang mana? Si anu. Inya tu nak ai yatim. Hari ini dasar rancak urang memberii duit. Dintu ka ma. Ulun berdoa malah mudahan ulun yatim. Menciling abahnya salajur. Jadi jak ikam handak aku mati kah jar. Inya kada tahu di yatim. Nah, gitu. Jadi mudahan hidup ni jangan pamalar lawan anak. Kalau kau anak berdoa, mudahan yatim. Itu kada tahu di yatim inya. Yatim tu mati bapa, beuntung ai. Yatim ngarannya. Nah, binatang bida yatimnya. Ulun lihat di dalam kitab itu, kalau binatang, binatang di darat dulu lah. Binatang di darat itu yatimnya apabila mati mama. Kucing. Kucing yatim. Kucing tu hukum yatim apabila mati mama. Kambing. Kambing itu yatim apabila mati mama. Nya abahnya dasar kadada jua. Kucing tu kada bertanggung jawab. Bisa maulah aja hidup. Imbah beranak bini ganal, anaknya gin diperkosanya. Ngarannya gin kucing. Inya kadada hukum taklifi dida inya. Inya ada binatang, ngaran binatang sama itu. Dintu kanibal inya. Nah, dintu. Nah, jadi oleh karena itu, jadi kucing, kambing, binatang di darat yatimnya mati apa? Mati uma. Kalau manusia yatimnya mati apa? Mati abah. Gitu tuh. Cucuk kambing tuh lah mengiau mamanya. Ma, ya. Ma, kadada, ba, kadada. Ma bacaannya. Nah, cucuk tuh. Nah, ulun lihat di dalam tafsir tadi, bida lawan burung. Tadi binatang di darat, binatang di udara. Binatang di udara, burung. Burung itu ternyata yatimnya harus mati bapak, harus mati uma. Jadi hibat jua burung ni lah. Jadi karakter burung ni, masya Allah, tabarakallah. Burung, burung, burung. Jadi burung itu, burung itu yatimnya mati bapak lawan mati uma. Munnya saikung haja mati, abah mati belum yatim lagi. Burung-burung, abahnya mati belum yatim. Atau mama mati nang kaya kucing, burung belum yatim. Abah mama dua mati hanyar yatim. Berarti dalil menunjukkan burung tuh kayaknya abah lawan mama sama pada memberi makani. Hibat burung tuh. Nah, jadi burung tuh bagus. Bahkan ulun lihat di dalam riwayat, siapa katuju makan burung, Allah beri sifat tawakal. Siapa katuju burung di sini? Kalau Abah Guru Sekumpul tuh ulun lihat katuju burung belibis. Inggih. Pian munnya bejalanan ke Amuntai, ke Hulu Sungai, ada ngarannya Paliwara, di situ ada warung-warung. Tuh banyak dilihat burung belibis. Burung belibis itu mirip-mirip itik, cuma burung. Burung belibis gitu tuh. Dan dagingnya dasar nyaman. Anu, burung belibis itu perpaduan antara rasa itik lawan rasa burung. Kan burung. Dimapa memaham dia? Cuma jangan membawa duit sedikit lah. Dasar larang harganya. Pian munnya sedikit tertinggal kupiah. Disita urang, rahan gadai. Nah, gitu tuh. Bahari ada kisah-kisah gitu tuh. Kita ini haulan guru nih, 5 Rajab nih. Senayan nih 5 Rajab lah. Mau umpati Kamis, mau umpati Arba semalam, 6. Jadi ada bahari tentara aja, tentara anu datang ke abah guru minta bimbing. Sidin betaubat, bahari tuh kada sembahyang, macam-macam. Abah guru nih masya Allah, bimbing sidin. Dilajari sembahyang ini itu. Nah, lalu ada dibawa sidin bejalanan si tentara ini. Nah, pagar manimbak burung. Ke arah mana ulun kada tahu jua tuh, ke Karang Intan kah, ke Riam Kanan situ kah, pokoknya disuruh begarit manimbak burung. Jadi tentara nih kan ngaran tentara, nya dasar gawiannya sinapang. Lain polisi kan pistol, lain sapam kayu aja. Paham ai kalo? Jadi tulak ai lawan abah guru. Jadi ada burung jar. Jadi jar abah guru manui tentara tuh, ulun kada menyambat ngarannya. Ngarannya tahu. Ulun kada menyambat ngaran. Jadi jar abah guru, anu nih, tuh, tuh, tuh burung nah, ayo, ayo nah, aku manimbak dulu lah jar. Handak pilih mana? Jar nang tantara tuh dadanya pun jar. Anu timbak dadanya, dadanya pun. Pun tuh kan bahasa kita Banjar, bahasa lembut. Dadanya pun timbak sidin, bismillah. Tuh. Gugur dasar kana dada. Kan jadi abah guru tuh luar biasa. Ada pulang burung, nah itu tuh, itu pulang, nah, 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 ini ulun pun nimbak. Jadi ujar abah guru baucap lawan tentara tuh, handak nang mana pulang kana? Ujar si tentara mairingi guru tuh, kapalanya pun, kapala burung. Timbak sidin, bismillah, gugur dasar kapala kana. Gitu tuh. Kemudian ada burung taganal lagi. Nah, jar abah guru, ikam pulang gilirannya. Ayo jar tentara. Menimbak ai tentara, kada kana. Padahal tentara. Lalu beucap di hutan tu beucap, anu guru nah, umpat belajar ilmunya. Ulun ni tentara sudah. Ibaratnya latihan cuma burung, ngaran burung halus kalo, tarabang pulang nih baru ditimbak. Gitu ta. Jar abah guru menjawab sama ini, ilmunya supaya kana menimbak burung, timbak burung ketika burung tu kada ingat lawan Allah. Ulun sakali lagi ulang. Ilmunya supaya manimbak burung kana. Manimbak burung tu nah supaya kana ketika burung itu kada ingat lawan Allah, hanyar ditimbak. Jadi ujar si tentara, kayapa mengetahui burung itu kada ingat Allah? Ninta. Jar sidin, itulah jar sidin kita riyadah mujahadah. Nah, berarti ilmu mukasyafah ngarannya. Ninta. Cuma ada pelajaran yang diambil luar biasa. Mudahan kita katuju ingat Allah. Kita khawatir kita ini kaya burung. Saitan tuh kan manimbak kita tuh. Jadi ketika kita lingah, alladzi yuwaswis fi sudurin nas. Ulun melihat di dalam kitab, nas itu bukan manusia. Nas itu isim fa'il membuang lam fi'il. Fa fi'il, ain fi'il, lam fi'il. Nasiya, nasiya, nasiya yansa nisyanan fahuwa nasin. Nas. Nas tu lupa. Alladzi yuwaswis fi sudurin nas. Saitan tu katuju banget membisik-bisiki, menggoda-goda, menyuruh maksiat di dada siapa? Di dada nang urang nang lupa lawan Allah. Mudahan katuju ingat Allah. Hati ini munnya salama ingat Allah, saitan tu khannas, khannas tu mundur mara. Mengapa saitan itu bemundur? Ketika ingat Allah, saitan bemundur. Ajan haja inya bukah takantut-kantut. Saitan. Munnya kita lupa, apa kita ni banyak lupa pada ingatnya? Berarti saitan tu banyak maranya pada mundurnya lawan kita nih. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Nabi kada, wali kada. Kita ni banyak lupa pada ingat. Cuma mudah-mudahan ai kita mengharap nih nang duduk-duduk semacam ini nah, nang duduk di masjid ini nah mahadang-hadang isyraq, mudahan dosa kita dirapai Allah. Kita bahari-bahari dan kalakuan nang kada nangaruan bahari. Sudah tuha ni mulai ingat di kubur, ingat di akhirat. Cuma alhamdulillah ingat. Ni mudahan dosa diampuni Tuhan nah. Amin ya Allah. Itu harapan kita. Tuhan Maha Pengampun, Tuhan Maha Penyayang. Kayapa aja ganalnya dosa kita, insya Allah Tuhan mengampuni. Amin. Nah, itu, nah, itu kisahnya tuh lah. Jadi itulah yatim. Jadi sekali lagi, yatimnya burung, mati bapak, mati uma. Ulun ni pian bepikir, di tafsir Mahalabit itu kadada yatim iwak. Di tafsir tu kadada iwak. Kadada iwak. Lain kita Padang iwak. Apalagi hulu sungai situ. Ni kira-kira pian nah, subuh ni ada pertanyaan. Karena kadada di tafsir. Yatim iwak, jatuhlah iwak, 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 iwak papuyu, iwak haruan, iwak sapan siam. Umpat betakun lawan ulun, lawan pian, iwak itu kira-kira yatimnya mati bapa kaya manusia, mati mama kaya kucing, kaya kambing, atau kaya burung, mati abah, mati mama? Ayo pang. A, mati bapa. B, mati uma. C, mati bapa, mati uma. Iwak. Jawabannya C, bujur. Berarti menunjukakan binatang di laut, binatang di banyu sama dengan binatang di udara. Yatimnya mati bapa dengan mati uma. Cucuk urang membandan, tahulah membandan? Membandan tu, membandan tu anu, ada unjun-unjun dua buting, unjun dua buting. Sabuting ada umpan bakawat, sabutingnya itik anak. Nah, tu ngarannya membandan. Ada nang kada tahu sakulih. Hidup di atas tanah, bang, ada di banyu. Anu, sama ini aja yang mana pian. Angkat tangan pang yang tahu membandan, angkat tangan pang. Angkat tangan pang. Urang Hulu Sungai sakone, turunakan, turunakan. Nggih, ya, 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 ya. Membandan tuh nah, itik tuh diulur maharu, anu, bakal anak-anak haruan tuh dikacaunya, dimapa kada abah mamanya sarikan. Ketika maluncat itu hanyar, nah, nang umpan bakawat tadi disambarnya, sarik anak urang diharu. Gitu. Anak urang diharu, sarang urang diharu, bakal urang diharu, dimapa kada sarik haruan laki haruan bini. Gitu. Nggih, ulun ni pinandu pian, mana haruan laki, mana haruan bini. Haruan tu bahasa Indonesianya apa? Gabus. Gabus, gabus, ikan gabus, haruan. Nya ulun malihat haruan laki tu kada ngalih kada maminandui. Munya takurus, halus tu haruan laki. Munya mau talamak, taganal tu haruan bini. Nang kaya urang mambandan jua. Gitu ta. Nah, gitu ta. Jadi munya taganal sadikit haruannya tu bini tu. Munya mau takurus, tapanjang laki. Gitu ta. Urang mambandan nih. Kucing diulur. Kucing, kucing. Ulun ni suah marawa urang. Urang tu ya tuha lah, kada jauh bangat tuhanya. Anu, dikiau acil-acil lah, mamarina, paman. Paman. Hui. Apa pian tu nang mambandan lawan kucing? Jadi ujar sidin, kada baduit tuh ai, manukar itik tu kada baduit. Kaina munya ulihi dua haruan ni kena kujual, kutukarkan ka itik. Jadi kucing dilabuh, dijarat inya nintu, uma kucing kuriak-kuriak pian. Kucing tu kuriak-kuriak, kucing itu takutan di banyu. Kucing tu munya bakalahi napa nah supaya ampihan? Simbur. Mangapa kucing itu takutan di banyu? Nya baju salambarannya. Jakanya dua mau ai. Itu ta. Haruan ni jua, itik haja batis dua maharu hamuk, apalagi batis ampat kucing, maginnya ai hamuk bangat. Itu ta, han ada haja nang bapala gitu ta. Nah, jadi ulun tahu sudah, yatimnya iwak mati bapa dengan mati uma. Nah, dengan tiada mendapati ia akan seperti perempuan yang hamil, lain seperti mual, mauk, mengidam, dan tiada enak pada sesuatu makanan atau bau, dan tiada ada berat mengandung. Inilah karamat. Bahkan Allah memperlihatkan akan ia akan bisyarah, yakni tanda-tanda yang menggembirakan selama di dalam mimpi atau apa tu, biji mata ru'yatil hasanah fil manam, bisyarah daripada Allah Ta'ala. Inilah keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang Allah nampakakan di diri Aminah. Mudahan kita sihat, panjang umur, murah rejeki, rancak baumrah bahaji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan dosa kita diampuni Allah, amin. Mudahan mati husnul khatimah, amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha si'al karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan kita beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.